السلام عليكم. في إطار استعداد الامتحان الموحد الأسدس الثاني المستوى السادس نقوم بتصحيح نموذج امتحان التالي. إذا أولا ضع وأنجز. إذا ضع وأنجز ضروري من أن العمليات يجب أن تكون عمودية وليس أفقية. يجب إعادة كتابة العمليات عموديا. إذا نبدأ بالعمليات بين القوسين ثم خارج القوسين. إذا كما في المثال 1985.4 ناقص 96.58 هي 1888.82. ثم نقوم بعملية الجمع. فيما يخص الضرب 805.7 في 6.4 ننتبه إلى عدد الأرقام وراء الفاصلة، وننتبه أيضا إلى الجمع وللاحتفاظ. نركز جيدا. إذا الخارج 5156.48. ثم عملية القسمة. إذا نلاحظ أن المقسوم عليه يتوفر على عدد عشري. إذا يجب إزاحة الفاصلة برقم واحد ثم رقم واحد. إذا ستصبح العملية 1599.5 مقسومة على 35 والخارج هو 45.7. نمر إلى التمرين الثاني. رتب الأعداد ترتيبا تزايديا، يعني من الأصغر إلى الأكبر. إذا نلاحظ في الترتيب إذا نقوم 22 يجب تحويل الأعداد الكسرية إلى أعداد عشرية، وبالتالي وبعد ذلك يمكن بعملية المقارنة. إذا 22 على 3 تساوي هي 7.33 و74 على 10 هي 7.4، وبالتالي فإن الجواب هو 7.04 هي الأولى، ثم 7.3 ثم 7.33 ثم 7.37 ثم 74 على 10. نمر إلى الكسور. احسب واختزل. لاحظ هنا قالوا لنا ذكروا الحساب يجب أن نحسب، ولاحظوا هنا عملية الاختزال ضرورية. إذا نلاحظ إذا لدينا نقوم بالبدء بعملية بين قوسين. إذا لاحظ هنا توحيد المقام 7 على 1 زائد 3 على 7 توحيد المقام هو 7. إذا هي 7 على 1 هي 7 توحيد المقام هي 7 في 7 49. إذا 49 هي 3 52. ثم في 13 على 7 مقسومة على 13 على مقسومة قسمة، والقسمة نقوم بكتابة الكسر الأول في مقلوب العدد الثاني 72 على 5 في مقلوب 7 نختزل ب7 ثم 52 على 13. نمر إلى المسألة. انطلق أحمد بدراجته الهوائية من منزله على الساعة ووصل إلى المدرسة على الساعة بعد أن قطع مسافة. ما هي السرعة المتوسطة التي كان يسير بها أحمد؟ إذا السرعة هي ماذا؟ هي المسافة مقسومة على السرعة على المدة، عفوا. إذا المسافة عندنا 3 وعندنا هي المدة، ولكن هنا المدة عطوها لنا على شكل ساعات يمكن استخراجها بعملية ناقص، يجب قيام عملية ناقص. إذا 7 ساعات و45 ناقص 7 ساعات و15. إذا 7 45 ناقص 15 هي 30 دقيقة. إذا العملية هي نقوم أولا بعملية ناقص، وبعد ذلك السرعة يساوي هي المسافة. نحول الساعة إلى 60 مقسوم على 30 هي 6 كيلومتر في الساعة. تمرين رقم هندسة. ارسم مماثل الشكل أ بالنسبة للد. إذا نلاحظ هنا الإسقاط يجب اعتماد العمودي. هنا لا توجد شبكة، إذا يجب اعتماد المساقي الإسقاطات العمودية. إذا نمر إلى الهندسة. تمرين رقم 2. ألف ارسم زاوية MON قياسها 40 درجة. إذا يجب استعمال نصف دائرة، وضع O في النقطة في مركز نصف دائرة، وB في الصفر، ثم حساب تدريجات 0 10 20 30 11 إلى 40، ثم نرسم الزاوية. ما هي طبيعة الزاوية MON؟ نقول زاوية حادة لأنها أصغر من 9. ارسم معين ABCD. إذا نرسم الشكل AB
قطعة AB. ثم نرسم الزاوية. نعلم أن مجموع القياسات قياس أضلاع المعين المتقايسة، يعني AB تساوي BC تساوي CD تساوي DA. إذا مسألة: يمتلك صاحب فيلا مسبحا يمثله التصميم التالي، احسب مساحة هذا المسبح. نلاحظ هذا المسبح، هو المسبح يجب حساب مساحة، ومساحة هذا المسبح ليست بشكل من الأشكال الاعتيادية، ليس بمثلث مربع مستطيل أو شكل من الأشكال الاعتيادية. إذا يجب تقسيمه إلى شكلين اعتياديين: مستطيل زائد مثلث. إذا يجب حساب مساحة المستطيل زائد مساحة المثلث. تذكير فقط، فمساحة المستطيل هي الطول في العرض، أما مساحة المثلث هي القاعدة في الارتفاع مقسوم على 2. إذا هنا مساحة المستطيل هو الطول في العرض 7/5. أما المثلث هو القاعدة، القاعدة هي هذه، هي 5 في الارتفاع هي 3 مقسوم على 2. ثم نقوم بعملية الجمع المساحتين. نمر إلى التحويل الوحدات. الله يرضي عليكم ركزوا جيدا في عمليات ديال التحويل، خاصة في الجدول فيما يخص الأخطاء. إذا التحويل هو هذا. بالنسبة للمسألة الأخرى: بنى مربي أسماك حوضا حجمه الإجمالي هو 32,000 سنتيمتر مكعب. ما هي كمية كمية الماء باللتر التي يجب عليه صبها في الحوض إذا أراد أن يملأه إلى 3/4 حجم؟ إذا نطبق قانون الحل المسائل: قراءة المسألة، فهم المسألة، استخراج المعطيات العددية، ثم اختيار العمليات المناسبة. إذا قرأنا المسألة فهمنا المسألة، استخرجوا المعطيات. عندنا جوج معطيات: 32,000 وعندنا 3/4. إذا هنا سهل العملية. فاش يكون عندي عدد أو كسر، إذا تنشد ذاك العدد تنضربه في الفوق في البسط ونقسمه على المقام. إذا ناخذ 32,000 في 3 مقسومة على 4، وبالتالي تعطينا الجواب بالسنتيمتر مكعب. هنا طلبوا منا باللتر، يجب تحويل سنتيمتر مكعب إلى اللتر، تساوي 24. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour tout le monde, on va continuer la consolidation et la révision des leçons de la conjugaison. Regardons l'exercice 1. Très bien. Je conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. Donc ici, on va faire une révision des leçons du passé composé. Donc, vous savez que le passé composé, on utilise l'auxiliaire et le participe. Donc, passé composé. Donc, le verbe aller au passé composé. Donc, d'abord, on doit choisir l'auxiliaire. C'est le verbe auxiliaire être sans aller. Donc, l'auxiliaire, si le verbe est conjugué avec l'auxiliaire être, il s'accorde. S, ils sont allés. Le verbe être au passé composé, j'ai été, tu as été, donc tu as été. Il choisit, le verbe choisir, il a choisi. Donc remarque le verbe au deuxième groupe, on enlève R, on reste I. Tu termines avec I. Perdre, il a perdu, Elle, ce sont les verbes se promener, c'est un verbe pronominal, donc il se conjugue avec l'auxiliaire être. Ce sont, promener, aussi l'accord, ES. Vous, le verbe prendre, vous avez pris. Très bien. Je conjugue, exercice numéro 2, je conjugue le verbe entre parenthèses à l'imparfait. Ici, on va faire une révision concernant le temps, le mode de l'imparfait. Le temps de l'imparfait à l'indicatif. Donc, l'imparfait, vous connaissez les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IEZ, AIENT. Donc, on a le verbe arroser, on enlève ER et on ajoute les terminaisons. Puisqu'il n'y a pas de M singulier, c'est AIT, arroser. Nous, réunir puisqu'un verbe, ce verbe se réunir, et de nous, va se remplacer
par nous. Et le verbe réunir, c'est un verbe de deuxième groupe. On enlève R, et on remplace par deux S. Réunissent, SS, puis la terminaison de l'imparfait, IONS. Le verbe être, on va enlever RE, et on ajoute la terminaison puisqu'il est un verbe de troisième groupe. Le verbe aimer, à l'imparfait, on enlève ER, on va enlever ER et on va ajouter la terminaison du singulier AIT. Prendre, on va enlever DRE, on va ajouter la terminaison IEZ. Prenez. Le verbe aller, on va enlever ER, on va ajouter IEZ avec vous. Le verbe partir, on va enlever IR, puisque c'est un verbe de troisième groupe. IR, on va remplacer par la terminaison de l'imparfait AIS, tu. Prenons l'exercice numéro 3. Je conjugue les verbes entre parenthèses du verbe au présent de l'indicatif. Vous connaissez les terminaisons du présent, de l'indicatif. Puis des verbes du premier groupe, on enlève ER, on ajoute E, ES, E. ONS, EZ, ENT, alors que le verbe de deuxième groupe, on le lève R, on va remplacer SST, au pluriel, SS, ONS, SS, EZ, SS, ENT. Donc ici, le verbe partir, c'est un verbe de troisième groupe. J'enlève IR, je pars, S. Le verbe César, fleurir. Fleurir, c'est un verbe de deuxième groupe. On va enlever R, on va remplacer R par 2S. Et après, on va ajouter le terminaison de présent ENT. Fleurissent. Demain, nous. Donc, le verbe aller, nous allons. Nous allons. On va enlever ER, on va ajouter les terminaisons. Vouloir, c'est un verbe de troisième groupe. Nous voulons. On va enlever OIR, on va remplacer par ENS. Le verbe se réveiller, c'est un verbe pronominal. On va enlever ER et remplacer par la terminaison de singulier E. Quatrième exercice, je réécris les phrases suivantes en conjuguant le verbe au futur. Donc, petite révision concernant le mode de futur. Le futur, c'est on laisse le verbe comme il est et on ajoute juste les terminaisons de futur. AI, AS, A. ONS, EZ, ONT. Donc on ne lève rien, on supprime rien, on laisse le verbe à l'infinitif et on ajoute seulement les terminaisons. Le verbe arrose, c'est le verbe arroser ER, arroser, et on ajoute, A. Il arrosa les fleurs. Nous avons planté, c'est quel verbe? C'est le verbe planter ER. Donc on va écrire le verbe, on va mettre nous avons planté à l'infinitif. OR, planté, ER, et on ajoute ONS. Ici, j'ai oublié d'écrire. Il nettoie, donc c'est le verbe nettoyer. Ils nettoyeront. On va nettoyer, ER, on va remplacer AINT par ER, et on ajoute ONT, ils nettoyeront. Cette plage. J'ai ramassé, donc le verbe ramasser, on va mettre ramasser, ER, et on va ajouter AI, les terminaisons du futur de je. Je ramasserai tous les déchets jetés sur le sable. Et merci. J'espère que vous avez bien compris. À la prochaine séance. À bientôt.